Selesai acara ngelenong dadakan, guys. Kita lagi ngeliwet. Ada Bang Gagu. Guys, makan guys. Guys, ini FIC Makan malam biar gemuk guys. Tuan Demang, nah, ada PRW juga. Nah, videonya nanti akan tayang ya sehari lagi dah. Oh, tuh pindah. Udah anak lo. Malam. Kan nggak makan, ayo. Pulang tadi sama Abi. Dia mau kagetan. Tahu, oi. Hei. Sombong amat orang mau makan sama sambal. Dil, bapak lu ajakin madang lah. Udah malam tadi ayam 3. Buset. Ayo habisin. Tenang banget.